Why is he standing like that? They're kind of cute. All of them. They walk cute. Most of them. They're all trying to, they're like, yo, don't come here, man. We're gonna fight you. Dude, they are all pissed. They are all pissed. Yo, they're like, don't mess with us, man. They are ripped. Check them all out. They're like, yo, don't mess with us. Fucking birds. And these are all the women. มันมีสัตว์เยอะเลยนะครับหลายชนิดเลยนะตัวที่มีเขาแหลมยาวฝั่งนะครับนี่คือตัวออริกนะครับที่มีเขายาวประมาณ1 เมตรนะครับหน้าตาคล้ายสุนัขส่วนตัวสีดำก็เท้าสีขาวหรือกระทิงป่าของไทยนะครับส่วนตัวสีแดงนะครับถัดมาริมสุดเป็นตัวป่าวาตูซี่นะครับริมสุดเป็นตัวป่าวาตูซี่ Imagine getting hit with one of those. One of them things charging at you.